Hello friends, welcome to Fun Study again, and my name is Jas Agrawal, and I will teach you the concepts of physics, chemistry and maths of BSc first year. So please subscribe this channel for more such videos. So in the previous video, we have learnt the divergence of a vector field, and we have draw this parallelepiped. In this parallelepiped, we have learnt that in the center we have assumed the vector field at this point and split it into the components along x-axis, y-axis and z-axis, which were ax, ay and az, and the edges were dx, dy and dz. So in the previous video we have learned that how to determine total flux in x direction from parallelepiped, which was this. So today we will learn that similarly we can find net flux from parallelepiped in a y direction, which is del ay upon del y into dx dy dz. Similarly, net flux from parallelepiped in z direction is del az upon del z dx dy dz. We have considered equation second. So from these three flux in x direction, y direction and z direction, we can find the total flux diverging out of parallelepiped of volume dx dy dz. As we can see that the three edges of this parallelepiped are dx, dy and dz. So the total volume, what will be the total volume? The total volume will be the dx, dy, dz of this parallelepiped, because we have read that volume of a parallelepiped or cube equal to a product of three edges. If it will be a cube, then the whole edges are of same size. Consider A. So the volume of cube will be A cube. Similarly, if the edges are of different size, dx, dy, dz, then the volume will be dx, dy, dz. Okay. So in this way, total flux diverging out parallelepiped or volume dx, dy, dz will be this. Now we can see that it is the value of divergence of vector field vector A, because we have previously read that the divergence of vector A equal to del vector dot A vector, which is equal to this. So in this way, total flux diverging out of parallelepiped of volume dx, dy, dz will be this. But we know that dx, dy, dz equal to volume of parallelepiped. So the total flux diverging out per unit volume. Now we will find the flux diverging out per unit volume. So that flux diverging out per unit volume will be divergence of A vector, because if the when we take the unit volume, so the volume will be 1, so the value of this will be 1. So divergence of A only left, which is whose value is this. So we can write it third equation. So in this way, it is the divergence of a vector field of parallelepiped of volume, unit volume. So in this way, we can find the divergence of a vector field of unit volume. Now we can read the concept of physical significance of divergence. What will be the physical significance of divergence? So if vector field vector A represents the velocity v vector of a flowing liquid, divergence v vector measures the rate of flow of liquid at that point. यदि कोई वेक्टर फील्ड वेक्टर ए है जो किसी फ्लो हो रहे लिक्विड की वेलोसिटी v वेक्टर को रिप्रेजेंट करता है, तो उस वेलोसिटी के डाइवर्जेंस से हम उस लिक्विड की फ्लो होने का रेट निकाल सकते हैं किसी पॉइंट पर. The second point will be if the divergence of vector field is positive,
the flux entering the surface is less than the flux coming out through that surface. As we have learned previous that how to determine flux. So we have read the formula of flux, which is this. So total flux leaving minus flux entering, and if the flux leaving is greater than flux entering, so the flux will be positive. Obviously it is positive, because if the value of this term is greater than this, then the value of flux will be positive. So वही हमने यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो यदि डाइवर्जेंस ऑफ वेक्टर फील्ड पॉजिटिव कब होगा, तब होगा जब किसी फ्लक्स सरफेस से एंटर कर रहा फ्लक्स सरफेस को लीव कर रहे फ्लक्स से कम हो. Similarly, if divergence of vector field is negative, then flux entering surface is greater than flux leaving surface. फिर वही चीज़, यदि इस सरफेस से एंटर कर रहा फ्लक्स इस सरफेस से लीव कर रहे फ्लक्स के से ग्रेटर देन होगा, बड़ा होगा, तो वैल्यू डाइवर्जेंस किसी वेक्टर फील्ड का डाइवर्जेंस नेगेटिव होगा ऑब्वियसली, क्योंकि फ्लक्स की वैल्यू नेगेटिव आएगी, टोटल फ्लक्स की वैल्यू नेगेटिव आएगी किसी डायरेक्शन में. सिमिलरली, इफ डाइवर्जेंस ऑफ अ वेक्टर फील्ड इज जीरो एट अ पॉइंट, देन फ्लक्स एंटरिंग इक्वल टू द फ्लक्स लीविंग थ्रू दैट सरफेस. सच अ वेक्टर फील्ड इज कॉल्ड द सोलेनोइडल फील्ड. अभी हमने की पॉजिटिव की बात, अब हमने की नेगेटिव. अब इक्वल कब होगा? इक्वल होगा क्योंकि अगर फ्लक्स इससे एंटर कर रहा हो जो और फ्लक्स इससे लीव कर रहा हो, वो दोनों इक्वल हो, तो डाइवर्जेंस जीरो हो जाएगा. क्योंकि यहाँ पे जो वैल्यू आएगी हमारी, अब ये दोनों इक्वल हो जाएं तो यहाँ पर तो ये जो चीज़ आएगी वो जीरो होगी ना, तो इस तरीके से हमारा डाइवर्जेंस भी जीरो हो जाएगा. और यहाँ पे अब एक केस है कि भाई अगर डाइवर्जेंस किसी वेक्टर फील्ड का जीरो हो जाए तो भाई उस फील्ड को क्या बोलेंगे? तो यहाँ पे एक नया नाम दिया हमने, सोलेनोइडल फील्ड. हम इसको सोलेनोइडल फील्ड बोलेंगे. सो इन दिस वे वी कैन फाइंड द डाइवर्जेंस ऑफ अ वेक्टर फील्ड एंड दीज आर द फिजिकल सिग्निफिकेंस. So if you have any doubt, you can ask in comment box, and thanks for watching this video.